Thilɛ ŋu. Jɛ riɛk nan dɔŋ te dhɔn wärä thi̱n. Ɛn ɔmɔ ci gat nuɔrä ji̱ mɔ. Liŋ nɛy ta̱a̱ nan tekɛ yɛ. Ni ɣöö thilɛ ŋu, wec nuɔri. Ɛ jɛn ta̱a̱ te dhɔran thi̱n walɛ. Mi tɛ dhɔl ti bi yiëëdiɛn jiɛɛn kɛ ɣöö gaŋ kɛ cieŋ. Bi Kuoth wec nuɔrä bɛ tekɛ kɛɛl. Ram mi ken jɛ understand ɣöö riɛk nan te nuɔr thi̱n walɛ. A ɣöö riɛk mi ci go̱o̱ri one time thing. A yiëë gua̱a̱th te gat nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Liwɛ. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö gua̱n tɛɛr. Cɛ rɔ rial kä ɣöö bɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä. Bɛ riɛmdɛ bɛ wuɔth piny. Kɛ ɣöö nɔ. Kɛ ɣöö nɔ. Lar ni yɛ ɣöö ɛn ɛ gua̱a̱ li̱w nuäär thi̱n ɔ. Ɛ nuäär a li̱w kɛɛl. Ɛn ɛ gua̱a̱ cɛ wä ŋa̱a̱ thi̱n ɔ.